Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Bugünkü yapacağımız işleri size kısaca anlatayım. Hızlı levhalarımız geldi site içerisinde. Bu levhaların montajını yapacağız. İkinci olaraktan jiletli tel çektirdik biliyorsunuz sitenin etrafına. Çocuklarımız oradan girip çıkıyor. Kendilerine zarar vermesin diye levhalar asacağız. Dikkat jiletli tel var diye. Ve arkasından genel temizlik. Çevremizi güzel tutacağız. Sonbahar temizliği. Bu Hız levhası ne işe yarıyor? hız levhası işte sitenin içerisinde yavaş gitsinler diye uyarı. Yani gerekli bir şey mi ya? Tabii ki gelir. Teşekkür ederim. Başka bir sorunuz var mı arkadaşlar? Yok, teşekkür ederiz. Hemen başlasak iyi olur.